Test des slugs HP en 21 grains. Reçu ce matin et testé aussitôt. Voilà, c'est ceci. Wow. Wow. Qu'est-ce que c'est que ça? Bon, 3 en haut, 3 en bas, une au milieu. Qu'est-ce que je fais? On va dire que je suis bien réglé, je continue comme ça. Quatre en haut, 4 en bas. Ok. Pourtant je m'applique, hein. Ah. Ouais. Pas convaincu là. Je suis pas convaincu. Je vais essayer ces Rifle Dome. Bon, bah y a pas photo, hein. Pour moi, preuve est faite que les slugs, c'est pas si bien que ça. En tout cas, avec mon canon. Ouf. Voilà, une petite séance à 100 mètres pour se faire du bien. Alors,
essayer de me faire la balle de tennis. Oh, du premier coup. Joli. Et il y a du vent, hein.